Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak-dunsanak kasadonyo, ketek nan indak basabuik namo, gadang nan indak baimbau gala. Mudah-mudahan kini tu kito dalam kaadaan sehat walafiat lah andaknyo. Dan jo dikuaikkan iman kito, diberi kesehatan, dan jo tarimo sagalo amal ibadah kito, diampunkan sagalo kasalahan-kasalahan kito. Angku-angku, mamak-mamak, dunsanak-dunsanak sadonyo, karano bulan puaso sabanta lai lah ka tibo. Bulan puaso, bulan nan suci, bulan nan panuah ampunan, bulan maghfirah. Maka untuak itu, dunsanak-dunsanak sadonyo, ambo sampaikan rila jo maaf kapado dunsanak-dunsanak sadonyo. Sabab dek manantun, mungkin salamo nangko, taradok diri ambo kapado dunsanak-dunsanak sadonyo, kok ado nan talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, atau tabisia, atau ado nan salah-salah kato nan ambo sampaikan kapado dunsanak-dunsanak sadonyo, rila jo maaf tantang nantun. Baitu juo kasalahan ambo, tarutamo sakali kapado urang tuo, kapado urang gaek, kapado dunsanak-dunsanak sadonyo, kapado anak-anak, dan juo kawan-kawan. Mako sakali lai, ambo minta maaf nan sagadang-gadangnyo. Mako marilah, ambo maimbau kapado kito basamo, marilah kito saliang bamaaf-maafan. Salianglah kito basuko-suko, saliang kito mangharagoi, saliang kito manyayangi, karano kito bulan puaso lah ka tibo. Bagaimano supayo puaso kito ditarimo dek Nan Kuaso di dalam kito manjalankan. Sakali lai, rila jo maaf ambo sampaikan kapado dunsanak-dunsanak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.